Buen día. Buen día, señor. ¿Todo bien? ¿Cómo le va? Chao, suerte. Nos vemos. Dame este encarno y te saco yo. Ahí te pico un celular. ¿No será demasiado rápido? Bueno, no me dejaste hacer ni el intro del día, boludo. Como siempre, el primero, Bueno. ¿quién lo saca? Sí. ¿Lo largó? No lo vemos. Que pinche. Bueno, ¿arrancaste tempranito? Tempranito. Bueno, la idea era hacer un intro, presentarles la mañana, los servicios de pesca de Piraguazú. Y nada, 2 minutos y el primer surubí arriba. Tranquilo los muchachos. No alcancé a cortar el otro video. Que allá el de naranja. Bueno, 2 surubí en 5 minutos. Está flojo el pique, me parece. 2 surubí en 5 minutos. ¿Y el contador? El contador. Como el contador. Están 0. Tenés con el tuyo, bro. Ahí te picó. No. Anotá 3, ahí te picó. Digo, para, pero no lo saquemos, ¿no? Si no lo sacás, bro, ya. No lo saques. cortó. No es corto. Bueno, buenos días. Ahora sí puedo hacer la introducción, recién la quise hacer y bueno, tuvimos piques en vivo. La idea de este video es hacer algo distinto, mostrarle a todos ustedes los que son nuestros servicios de pesca acá en Esquina. Estamos en algo que no es habitual, mucho surubí, algo increíble que realmente no se lo pueden perder. Espero que disfruten junto con nosotros. Vamos a tratar de mantener el audio natural, nuestras charlas, el sonido ambiente, así ustedes disfrutan lo que es estar al aire libre como si estuvieran acá, y los que tengan la oportunidad vengan y prueben estos servicios y van a ver que no se van a arrepentir, la van a pasar muy bien y van a pasar a ser amigos nuestros como son todos nuestros clientes. Y los que ya son clientes, bueno, que les traiga un poco recuerdo cuando estuvieron acá
y los que puedan venir aprovechen porque realmente es una locura. Ahora van a ver en el video lo que es un surubí tras otro, doblete. Ya, sigan ahí y van a verlo. Gracias por seguirnos. ¿Cómo? Para separarlo, saca el sistema. Y te va a pegar así. Bueno. No. Una capita. Cagó y bien grande. ¿No será mucho de él? Tal vez, no. Así que me tiró que amargo en la boca. La bosta no la sigue. Hace con 40 minutos estaba jugando con el surubí. Ahí te casó, recoge un poquito más. La saca cinta. No, pero todavía no te. Ahí. Ahí está. Va a salir otro día. Ahí pasa. Poco molesto, en todos lados está. En todos lados está. Bueno. Pero yo tengo un poquito de las tablas. Ahí Martín, levantalo ahí. ¿Te picó ahí? Ahí me picó pero soltó. Digamos 2, 3, 4. No lo aguantáis ahí. Sí. Siempre la caña arriba. Y ahí él te va a ir llevando y la acompañamos. Porque si no se atraga mucho y puede sacar al suelo. Listo. Te terminamos matando. Una lástima, pobre animal. Esa. Más contundente ese pelo. El lo levantaba. Eso lo levanto. Doblete. Doblete. Déjalo un ratito, bro, ahí hasta que llegue David. Vale. Y a mí, ¿cuándo me va a pillar? Vení, Nabo. Es increíble, boludo. Es una locura. Si sale, sale. Es un bagre gigante.
Ahí sí. Ahí bueno, ya David devolvió uno. Ah, bueno. Vamos a cambiar. Con agua. Los chiquitines. Qué bien. Bueno, vamos a contar. 6. Bueno, acá tenemos con nosotros un pescador de carpa de Córdoba que está haciendo su experiencia acá en el Paraná. Pero quiero que nos cuente cómo es la vida de un pescador de carpa, por favor. Bueno, buenos días y ante todo un resumen básico para no aburrirlos con todo esto es: la vida del pescado de carpa es complicada, es durísima, ¿sí? Primero, robarle la vainilla a tu mujer sin que te mate, ¿sí? Pasé la masa. Después, lograr que te den permiso, ¿sí? Obviamente, compras de por medio. Y tercero, madrugar 16 millones de veces para sacar una, ¿sí? Tranquila la vuelta, simple, claro, sin vueltas. Espectacular. Gracias, David. Hermoso resumen. Bueno, como les decía, mucho suru, muy divertido, increíble. Realmente hay que cuidar las oportunidades que nos da el río. Esto después de la gran crecida que hubo en mes de noviembre, diciembre. Mucha cría de suru, muchísima, y ahora se está viendo. Es la nueva oportunidad que nos da el río y hay que no solamente aprovecharla, sino cuidarla. Los invito a todos a venir y disfrutar y sobre todo cuidarla. Séptimo, un ratito. Bueno, espero que no sea una chuceada en vivo. Agua. Hermoso el contador. Sí. En un ratito.
que no quede expuesta la manqueada. Después manqueada, ¿no? Mancardi. Eso lo tiene que dar el resumen de manqueada, ¿qué lo va a hacer? Fueron 2 jornadas realmente muy divertidas, donde concretamos gran cantidad de capturas. Nuestro contador llegó a los 90, contando solamente surubí y dorados. Realmente una locura, algo imperdible para todos aquellos que quieran vivirlo. Nuestro video muestra imágenes de lo que es nuestro servicio, nuestra atención, la pesca, el guía. Para todos aquellos que quieran vivirlo, están invitados. Les comento que con los pescadores que estuvimos haciendo este video, uno había sacado un solo surubí en toda su vida y pasó a sacar arriba de 40 en 2 días. Realmente algo hermoso e inexplicable, que nos ha brindado nuevamente la oportunidad del río de disfrutar esto. Les pido a todos aquellos que quieran venir que lo cuiden, que cuiden los lugares donde acampamos, los lugares donde almorzamos, dejarlo limpio como estaba y devuelvan los peces para que otros pescadores puedan disfrutar de lo mismo. Les agradezco mucho por mirar este video. Acá les hice un resumen rápido de todas las capturas, porque si dejábamos una y cada una, este video iba a durar más de 2 horas. Espero que lo hayan disfrutado. Muchas gracias por seguir el canal. En la descripción dejamos nuestros links de contacto para que puedan hacer las reservas y venir a pescar con nosotros. Reiteramos los agradecimientos y un saludo enorme a cada uno de nuestros televidentes. Cabe destacar que nosotros trabajamos en conjunto con la Posada Ambaré, donde ellos brindan su servicio de excelencia de alojamiento, con una posada con un parque hermoso, muelle propio, pileta, comedor donde se puede comer a la carta, con habitaciones grandes y espaciosas, realmente muy cómodas para disfrutar en familia o con amigos, donde la atención es realmente estupenda y usted no se arrepentirá nunca de haber conocido este lugar. Muchas gracias y hasta la próxima. Chao.